Ici, c'est quelque partie, hein. Ils sont dans le centre Expo de Dubaï. C'est comme l'Europe, hein. Voilà. Voilà, je vais vous montrer. Centre Expo. Voilà. Ouais. C'est-à-dire le centre Expo de Dubaï, ce qu'on appelle Dubaï, voilà. Voilà. Ok. Je vais vous montrer le centre Expo. Vous avez vu? Yeah. Vous allez voir tous les drapeaux qui sont contribués. C'était dans le centre Expo. Yeah. Yeah. Ko ɓee ɗoo wiyetee Dubaï quoi, ɗi drapeau ji ɗoo fof pare. C'est centre Expo quoi, en fait. Maintenant, vous allez découvrir, hein. Vous allez découvrir beaucoup de choses avec moi. Yeah. Vous avez vu? Centre Expo. Non, là-bas, non. Ah. Europe kadi mi yahay mi holla on. Yeah. Europe kadi mi yahay mi holla on, vous allez voir. Europe kadi on yi'ay. Bel souvenir. Yeah. Découvrez, découvrez ensemble Dubaï. Alors, cherche quoi là-bas? Ah. Mais ils sont partis, hein. Allez, va acheter les tickets, allez. Ok. Si vous ne partagez pas là, je vais vous laisser, hein. Si vous ne partagez pas, je vous montre pas, hein. Voilà. On partageata, mi wallata. Partagez au maximum. Voilà. Mi wallay on piiji buy. Voilà. Vous êtes là nombreux. Vous regardez. Ɗum ɗon on de. Faalaaɗo arde ga o kadi miɗo waawi mo wallude. Ɗum ɗon taw wono haaju e ma. Problème mo on on. Wanaa ndaarugol ko on tigi holli on kon, ko wowlugol piiji ɗi alaa important quoi. Aɗo mo no hollude ma huunde. Ndaaru ko hollu ma kon, hara men minaali ton problème ji goo. Ay. On ɗon haɓɓiti on humpitoto fop. Kala ko on tigi haali ɗon haɓɓiti on humpitoto quoi. Vous allez découvrir encore, ça reste. Vous voyez ça? Donc, il y a beaucoup de choses. Il y a beaucoup de gens qui sont venus à Dubaï, mais qui ne peuvent pas vous montrer la vraie face de Dubaï. Ɓe waawataa on hollude, c'est quoi Dubaï exactement? Parce qu'ils n'ont pas là. Et prenez place par là, non? Pour le moment. O ino nder ɗo, ka mi woni on naatude ɗo. Min haalan ma. Belande. Min haali. Mi haalanno ce que je vais vous faire connaître à Dubaï là. Parmi vous, beaucoup ne croyez pas. Mais ko mi waawi on kon hollude ɗo hannde. Onon tigi on annday Paykun Saare, il n'est pas méchant. C'est pas méchant. Mais c'est juste moi, il y a des choses que je n'accepte pas. En tant que tu avances, il y aura des jaloux. Je demande, s'il vous plaît, partagez cette vidéo. Mi ara Europe kadi nokkeeli bus. Ya, merci depuis Kamsar. Actuellement, il est quelle heure en Guinée? Voilà, vous voyez. Je vous montre des choses que plusieurs ne peuvent pas voir. On anndi, min nata faalaaɗo arata Dubaï. Kono na ça d'abord. À Dubaï, c'est pas tout le monde qui peut venir. On nanay Dubaï, Dubaï. Hara, on anndaa ko woni ga kon. Mais avec moi, vous allez découvrir ici. Partagez cette vidéo, s'il vous plaît, pour que ça soit différent. Paykun Saare en Dubaï, moi aussi bientôt Dubaï. Sa inni fii Paykun Saare ari Dubaï, haray. Haray yaka seede ma. Allah adde hoore jam. Tawa no, tawa c'est magnifique aussi, hein. Tippoto jooni nder ga yon. 16h55. Wow. Là, nous avons quelle heure ici? 20h55. Allah ko mawɗo, hein. Nous avons, nous, ici, 20 heures 55 minutes. C'est nous ici. 20 heures 55 minutes. Ari. Ndeysaan. Ndeysaan. Et paraît-il, vous allez voir beaucoup de choses. Des personnes qui... Ça va? Vous venez faire quoi ici? Non, English, bon. English, English. Ewa, wane ka yaay o fittay. Ndeysaan. Ɓaleejo on. Ɓaleejo on ka yaay o ɓe hollay mo ko a duwa wonde ɗon quoi. On anndi argol ngol Dubai ko piiji ɗiɗi. Sa ari Dubai, a heɓaali ma holloowo ma saare nden, si exemple, tu viens à Dubaï, tu n'as pas quelqu'un qui peut te montrer Dubaï, tu peux pas découvrir quoi. C'est pour cela, je vous dis, avec moi, ça va permettre mes abonnés de vous faire comprendre comment découvrir Dubaï. Hay si ɗa mari mbuuɗi, ɗa waawi arde ɗo, waaloɗaa e hôtel. Hara, tu peux pas voir c'est quoi Dubaï. Mais min abonné ɓe am ɓen, kala mo mi anndi ko si a faala arde Dubaï, je vais t'aider. Quand tu viens ici, il y aura des personnes qui vont te guider. Ɓe inna ma ko ɗo woni ɗo, ko ɗo woni ɗo, ko ɗo woni ɗo. Hara a tampata ko feƴƴiti. You know, ça. Donc, si woni non a anndaali ɗum ɗon, a tampay sa ari ɗo, parce que a heɓata hollooɓe ma quoi, en fait. Ok. Vous comprenez? Donc, ko ɗum waɗi, mi holla on tun piiji buy. No woɗɗo arɓe ɗo, de rappe e rarta wata ɓe wata naatde ka mi naati ton. Parce que guide on na gootum. Comprenez? Ko ɗum woni différence. Inni on min ko mi blogueur jo international. Pular. Heɗete ka mi yaari wo. Parce que mo kala e ko gaynata ko en fait. Ene. Mo kala e ko waawi ko. E min ha. Comprenez? Donc, ɗin piiji ɗon. Yo on law tun expérience du bus. Merci. E nemi. Ko men naati ko ɓale gardi e ɗum fof. Oui, donc on a de découvrir. S'il vous plaît, partagez cette vidéo. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Awa naatugol ɗo non ko golle goy. Partagez cette vidéo pour découvrir ou bien je vais couper. No holluɓe ɗon, mi feƴƴa. Thank you. Man, man la. Ko min ni. C'est bon, all right. All right, and West Africa? You West Africa? West to East Africa. Ɓale, ɓale ka yaari o sattinanay ɗimmo mum. Hakkunde Allah, black ko ɓii maccuɗo ko. Yiya ɓaleejo ɗimmo mum, hara no faala mo sattinande. Yiya ɓaleejo ɗimmo mum, hara no faala mo sattinande ngurndan makko. Ay, o kanko o mi naata fii complication ji birde birde. Nawa, je peux? Ok. Wallahi, ɓaleejo on no faalaa mi sattinande fii tamina. Oy, depuis mi fokkiti hannde naareejo darnal lan ka, ko ɓaleejo quoi. Mi faalaa lan hollude jikku fisirwaliyaagal quoi. Ah. Partagez vidéo on, s'il vous plaît. Partagez la vidéo pour que beaucoup de personnes vont découvrir ici encore. Yeah. Ɓaleejo. Ko Allah tagi kon waɗi ɓale. Woɓɓe no moƴƴi haa. Kono woɓɓe kay no ton, mais c'est pas la peine, mon gars. Wallahi, wallahi, tallahi. Wallahi. Non, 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 o anndaa lan. Eh, ko min on ɗo. Rayal? Eh, mi wallinay ɗo téléphone an on nan, kono kupata, ɗo mi wallinta mo. Kupata no. Ko ɗo mi woni mo wallinde o feƴƴi. Non, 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 donc voilà. Je vais appeler, hein. Je vais vous faire découvrir le bel monde. Min anndi mi hulataa. Min problème o mi hulataa. Je n'ai pas peur. C'est pour cela. Voilà. Partagez, s'il vous plaît. Min, je n'ai pas peur. Min ni on billahi wallahi ta. Ɗon reeni de. Kala arɗo ɗo, ɗo. Alaa. Regardez. Y a pas de froid ici, de. Ils sont bien. Ils sont bien ici. Chers Guinéens, c'est moi. C'est moi qui peux vous faire découvrir beaucoup de choses dans ce monde. Mi haalan non de, min ni on mi lamari piiji buy ko mi waɗa. Beaucoup, plusieurs choses. Mais les Guinéens n'ont pas de stratégie, certains. Ɓay kon sare tout simple. Jeune blogueur. Comprenez, voilà. Les bonnes choses. Ouais. Jooni non, min kadi mi wona e guideerjo ga, hollo yimɓe piiji. Yeah. Yon ko là-bas. Na birdi birdi quoi. Vous allez voir beaucoup de choses. Beaucoup. Avec moi, vous allez voir beaucoup de choses. Regardez. Ndaaree, jama. Ɗum innoma Afiriki. Afiriki. Afiriki no woɗɗondiri e développement. Afiriki. Afiriki no woɗɗondiri e développement, mon gars. Ndaaree. Ha! Regardez. Kono no yiiruɗon, vous pouvez mettre dans vos commentaires et partager pour vos voisins. Fii faalaaɓe ɓen arde Dubai visite, arana fii soodugol marchandise. Fii soodooɓe ɓen kadi marchandise, mi wallay on. Parce que j'ai des correspondants ici. Hara kala ko faalɗaa soodde Dubai ɗo, je prends la garantie. Je vais mettre la plateforme sur place. Hara kala faalaaɗo goɗɗum Dubai ɗo, mi waɗay plateforme. Hara a sooday en distance kala ko faalɗaa, ah, frère. Ɗan arde waɗugol débat on. Yeah. Kala faalaaɗo goɗɗum soodde Dubai, kala ka wonɗaa ka monde, tawi ko Pular wowlata, mi wallete sooda. Direct. Kadi hara ko garanti. Ƴettude photo yi. Thank you. Kadi Dubai ɗo, kala ka faalɗaa naɓude mbuuɗi dans Dubai. Si ko Lagine faalɗaa ɗi ittude addaa ɗi Dubai, si ko Dubai ɗi woni faalɗaa ɗi naɓude Lagine, ɗum ɗo fop mi wallay. Yeah. Mette on ndaaray ka commentaire ji waɗon ko yi'uɗon kon. E mi yahay kadi Istanbul. Ça, c'est en Maroc. Je vais faire découvrir. Min haalani on, mi waɗanay on ɗo he, musiɓɓe wonɓe ndaarde lan. Min na birdi birdi goy. Min ni mi waɗanay on plateforme hara kala ko faalɗaa soodde Dubai ɗo. A pullo Fuuta. C'est pas s'agit de te déplacer. A wonay ka ma, min waɗana ma terre à terre. O anndi Paykun Saare kanko so wi on ko huunde, ko huunde wonta. Mi accaa kay birdi birde, ndaare kun o machine. Ndaare nani ko yana e hoore makko, on yii. Na goɗɗo giddata kun ko caméra. On yii kun. Sa inni kun daro, kun daroto. Ko caméra on, a yii. Ah, mi ara Istanbul, en Turquie bientôt. Peut-être, ne vous pressez pas, hein, j'arrive en Turquie aussi. Yeah, merci beaucoup déjà, il y a 1000 personnes. Partagez cette vidéo. Si les seules personnes, les seuls blogueurs dans ce monde-là, les seuls, c'est moi seul qui peut faire ça pour vous. Personne. S'il y a un Guinéen qui peut le faire, il n'a qu'à faire. Min on min, na comparaison. Ils savent qui? L'enfant là. Ah, connaît. Ɓe anndi na gootum. Anndi ɓe faalete tun comparade, kono ɓe anndi kamɓe tigi na gootum. Fottay ga. Faalaaɗo arde ɗo wo kadi, no waawi lan contactude si ɗa mari moyen. Si ɗa mari moyen, ɗa faala arde Dubai ɗo, visita, hara na arugol jooɗo e hôtel. Peut me contacter. Mi wallete ara visita, tawa kadi a yi'ay piiji. Parce que ɗo, ko menen tun, menen togguji ɗin tuwata ma addude e ɗum yi'a. Hara no feeti. Mini on ici, Qatar. On yi ka? On yi ɗo Qatar. Vous voyez? Na birdi birdi de. Lajila. E Allah. Yeah. Chers Guinéens, chers compatriotes, si vous partagez mes vidéos là, je vais vous montrer beaucoup de choses. Billahi, wallahi, tallahi. Je mens pas. Moi, j'ai pas beaucoup d'arguments, hein. Min ni si on partagé. Aïe, aïe, piiji boy. Ah, l'homme. Angi wuro ma, je salue les gens des England qui me regardent. Et je vais, mi haalana on ɗo goɗɗum jama. Goɗɗo no England yiɗuɗo lan o wiyeteeɗo Tigi. Eray waɗangol mo vidéo spécial. Et puis spécial quoi. Je vais la honorer. Kanko ndaarata lan min no ma na birdi birdi de. A yaltitay ka? Ah, Adama Teli. Yejjitay. Jooni, ha, min ko billahi wallahi tallahi ne. Abe mi holla on jama. Partagez goy, s'il vous plaît. Et regardez. Ha? Ɗum ɗo an a visitay ɗum ɗo par live international. Na national de. Dar, woɓɓe yoɓay mbuuɗi fii darugol ndaara. E Allah. Regardez. Tellement joli. On araali Dubai, kono on humpitoto jama. Gooto fenanta on hannde kadi ko woni kon Dubai. Ɗo, gooto arata ɗo wolana on penaale, wi'a Dubai ko nii walla, fop on humpitoto, si maayaali. Min na poco paca en. Hay ka hélicoptère mi ƴaway, kadi hara ko direct yi'oton. Na poco paca de, na ko yimɓe haalanta on birdi birdiire. Inna on, hino ƴawri, no tippi, no waɗi ni ko woyen woyen. Non, non, non. Terre à terre jama. terre à terre. Visitinay on piiji, ha. Yeah. Partagez, s'il vous plaît. Partagez la vidéo pour que vos voisins qui veulent venir en Dubaï, ils vont voir. Waouh. Salam alaikum. كيف الحال؟ Yeah. Azmi Amia. وين فلوس؟ عندي money. Haala on kadi ekkite nan jama. Haala ko nanda o no moƴƴi. Haala on ekkite. Hay si ko hiwrondiral tun. C'est très important, hein. Kala haala ka nanda no moƴƴi. Ok. Haala no walla. Haala no walla moƴƴano. Haala kan. Kala ka yawɗa, e to nana hay si ko haɗa ɗo ko haalaaji ɗiɗi, hay si ko moƴƴi, hay si ko hiwrondiral. C'est très important pour un aventurier. Je te donne un conseil, quoi. Si a nana haala ko fanɗi wo, ay, woɓɓe goo wi'ino wongal payngal jindataa ka ca'e njane. Wo mi feƴƴataa ka mi wonɗo. Yayɓe am ɓen ngaɗa. Amoni, laycumo banto. A dummini. زوارنا الكرام، ندعوكم للانطلاق في رحلة عبر اللانهاية. أصبح بإمكانكم مشاهدة جمال الكون عن قرب، حيث سيتسنى لكم استكشاف المريخ والوقوف بين الأبراج الفلكية لتشاهدوا منحنيات C'est comme je suis à... Ah, ɗo sa ndaari ɗo aɗa dawa nder Dubai mawɗo. Kataral Mutari. Ɗonaare. في ساحة الوصل. Ah. بعد 15 Min haynaare yiilandaare. Dear visitors, embark on a voyage Min ko mi wiyata jama on. Mono faala la ndaarde, ndaara. Mais les fidèles abonnés là, je vous demande de partager. Inni on mi hollay on piiji. Min na wowlugol birdi birdiire wiya no waɗi ni, no anndi nokkel kaari. Ah, on poca poca de. Et puis a yiyay tawa c'est clair. In 15 minutes. 15 minutes. Eyo, o ko 15 minutes. Woɓɓe no moni depuis lan Dubai mawɗo. Ɓe wawa ɓi feetuɓe. O yiyay lan kadi ka on miijata quoi. Yeah. Vous allez me voir, hein. Min miisuɓe lan ɓen wi'uno Paykun Saare ko puyɗo, o anndaa ko faala. Accide lan e ɓen. Ko ni ɓe wayi, on yini he ni. Ni ɓe wayi. Ka ara ka ɓe jooɗi wo, ko ni ɓe ndaarirtammi quoi. On yine, ara ɓe cokka hay si ɓe dari. Woɓɓe ko ni ndaarirtammi e mi holli on ka. On yiɗon ko to porto mo ndaara lan ɗo. Woɓɓe hay si no dari, ils regardent Paykun Saare. Ka hoore métro ko Paykun Saare. Ka TGV ko Paykun Saare. Ka taxi rapide, ka Uber driver ko Paykun Saare. Tu veux, tu ne veux pas, tu regardes, tu ne regardes pas. D'autres vont regarder de. E ɗaray ɓe wata seppude ne. Hello. Ça va? Oui. C'est ça la vie. Là, on yimɓe. Jama, si tu es capable de quelque chose là, waɗu men yiya. O si ɗa waawi, a waɗay men yiya. Hara wana ka ɗuɗɗi ŋaala. Wata ɗuɗɗi ŋaala, waɗu men yiya. Merci beaucoup, ma tante adorée, Madame Salla. Ay, min mi noddata on Madame Ba. Ah? Ok. Ambassade Guinée? Eh, la Guinée no ga? Ah, abbe mi holla on ambassade de Guinée o. Eh, Guinée. Guinée. Ambassade de Guinée on à Dubaï. E hino jam. Ça, c'est pour nous, ça. Yo, men ari ka men. Yo, ɗo ka kasi on amen. Yo. E wayyo. Ey fii la Guinée. Kono ɗo innete. C'est qui ça? Colonel Fatoumata Binta Diallo, 2020-1949. Colonel Fatoumata Binta Diallo, Diallo namo, e woyyo. E ɗo kuma jiwum. Kuma jiwum ɗo, kono de ko ina, iko Dubai ga. Honno de, comment elle s'appelle celle-là? Elle est à Paris, hein. Je le voyais sur les réseaux. Honno de e Allah yo. Kono kun innete kun ɗo, kun, kun. Kono de, je connais celle-là là. Je le vois. Photoji ma no affiche ga nan. Kono de kun innete. Andintine lan innde oɗo. O. An feƴƴina ɗo nokku goo. E woyi. Hey, Boubacar Teli Diallo. E woyi yo. Paykun Saare, il est grand, hein? Il est grand. Paykun Saare, c'est pas n'importe qui. E woyi, ndeysaan. Onon ɗon ndaara mi ɗo, min ni on, onon no sikkude ko petit quelque chose mi jokki ɗo. Na petit quelque chose de. C'est pas petit quelque chose. Ala Hajja Idrissa ne, hino kun ɗo. A naati ka histoire nan. Na tawa e wona ɓe ndaareede. Partagez, partagez. Partagez la vidéo. Je vous montre, hein. Vous allez regarder cette vidéo. Ko hombo ni ɓee ɗoo kadi? Oui. Saramba hewtanaal ɗoo de. Hey. Ndeysaan. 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 Mettez le cœur et partagez, s'il vous plaît. E woyi. Min kadi photo an watte ɗo, si mi waɗa. Ɓe waɗay ɗo photo an. Ɗo. Ɗo photo an waɗete ɗo. Guinéens, où sont les représentants de la Guinée? Madame, ça va? C'est vous qui nous représentez ici? Oui. Alors, venez ici dire que mes Guinéens, mes abonnés ici, voilà. Voilà notre représentante à Dubaï. Bonjour, bonsoir, je sais pas il est quelle heure. C'est madame comment? Moi, c'est Aïcha Djami. Aïcha Djami? Oui. Oui. Vous êtes consulat, ambassadrice? Non, je suis pas consultante. Il y a, regardez, on blague pas, hein. Non, je regarde, je regarde. Il y a 1500 Guinéens qui vous regardent ici. Ah, d'accord. Je suis chargée de communication à l'APIP. Oui. Et du coup, nous sommes à l'Expo dans le cadre de la promotion de la Guinée et aussi travailler au pavillon de la Guinée. Donc, on espère qu'on fait honneur aux Guinéens. Et pour ceux qui sont à Dubaï, notre journée nationale est prévue pour le 13 février. Alors, on vous invite tous massivement, suivez la page de l'Expo pour connaître exactement ce qui se passe ici. Donc voilà, en bref. Dans ça, vous invitez les artistes guinéens? On a une prestation prévue. On a des prestations prévues pour la journée nationale. Je ne peux pas vous donner plus de détails parce qu'il faut que ce soit une surprise. Mais en tout cas, on a quelque chose de prévu pour les Guinéens. Vraiment, je suis très content de retrouver Guinée ici à Dubaï. Merci beaucoup, c'est un plaisir. Merci. Merci, madame. De rien. Hangal payngal, la ilaha. E ɗo fof mi annda. Photo an waɗete ɗo. Photo an si mi iwa ɗo. Photo an watte ɗo. Madame, moi aussi je suis guinéen go. Ma photo doit être affichée ici. Ko ma ɓe waɗa ɗo photo an si tawi ko yo ɓuuɓi. Photo. C'est bon, mais il doit mettre ma photo ici pour que les Guinéens, quand ils viennent, ils me regardent. Je suis blogueur guinéen, je découvre pour les Guinéens. Moi aussi, ma photo doit être affichée ici. Non, prochainement, on va penser à votre photo. Tu vas mettre ma photo? Prochainement. Voilà, ma photo, quand tu mets ma photo là, tu vas voir, les gens vont venir vous voir. Il n'y a pas de problème. Il faut mettre ma photo ici, de. Prochainement, on va Eh, voilà. O waɗay ɗo photo an. Non, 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 sikkude ko birdi birdi ne. Mi, ya Allah. Ɗo photo an ko ma wona ɗo, ɗo. Ɗo photo an waɗete ɗo, si tawi ko yondi ɓuttu. Min ɓee ɗo fof puwataaki waɗeede ɗo, mi ronki e waɗeede ɗo. Ɗo photo an waɗete ɗo, ɗo ni, ɗo hino place on, photo an waɗete ɗo. Ɗo. Min e jama he, on annda photo an waɗete ɗo, ɗo. Ɗo photo an si waɗaaka ɗo, mi fuɗɗito. Ɗo photo an ɓaarete ɗo, wano oo ɗo ni. Photo an ɓaare ɗo. Ɓe no ƴetti pilakiiji accimmi ɗo. Photo an watte ɗo, ɗo. La Guinée à Dubaï, Paykun Saare, ɓe tawete ndaarte ɓen. Partageanee lan vidéo on, ɗo, ɓe anndaa lan woni. Hi, ndaare oo ɗo. Hino mo ɗo. Colonel Fatoumata Binta Diallo. Hi, Sékou Touré waɗee ɗo. Hi, Président Ahmed Sékou Touré. Hi. Ça, c'est Guinée, Guinée Conakry. Araf, Guinée Conakry, West Africa. West Africa, from Senegal, from Guinée-Bissau, from Mali Bamako, from Liberia, from Sierra Leone. Donc, Guinée Conakry is good, is power. Mais je comprends pas beaucoup anglais. Araf, hey, président, premier président Guinée Conakry. Hey, Boubacar Teli Diallo. Hay, Colonel Fatoumata Binta Diallo. Understand? Colonel armée, Araf, vous connaissez armée? Vous parlez français? No. Army? Non, pourquoi pas français? Armée militaire. Military. Soldats américains. You know? Hay, vum, vum, vum. Hay. Haalanii ɓe angele ɓe nana ko oɗo innete. Innuɓe oɗo ko président la Guinée. Mort. Vrai dictateur, dictateur. Dictateur, understand dictateur? Dictateur. Non, c'est. Mais min si min faamondirta ko ho haa mi wiyata ɓe. Haa min faamondira. C'est bon? Good, hein? Ok. Min jama photo an waɗete ɗo. On anndaa lan goy. Onon on yi'ay Paykun Saare ɓaawo ton, kono min on anndaa comment je suis. Partagez la vidéo, s'il vous plaît. Mi anndaa ko. Hé, madame Guinée, là, peut-être la famille va t'appeler. Eh, madame, c'est comment à Dubaï là-bas? J'ai vu Paykun Saare avec toi. Mais pourquoi il n'y a pas photo Colonel Doumbouya? Il n'y a pas photo Dadis Camara? Il n'y a pas photo Sékouba Konaté? Vous prenez Sékou Touré seulement, vous mettez ici? On vous explique en fait. Déjà, l'expo, ça fait 4 ans. Ah, venez. Venez, venez, je vais vous Ah, eh, madame. Eh, madame. Va devant Yandi. Eh, waro explique nay. Sa yiiti yimɓe ma ɓen ko ya holli. Voilà. Voilà, il y a déjà 1237 personnes qui vous regardent ici. Allez-y là-bas. Je vais commencer par là. Ok. Je vais vous expliquer en gros, en fait, le concept, Voilà. Plateau. Derrière le pavillon. Oui. Du coup, la première chose qu'on a remarqué est que la Guinée n'était pas trop connue. Chaque fois qu'on venait, les gens demandaient, c'est laquelle des Guinées, on connaît Papouasie-Guinée, on connaît Guinée équatoriale. Donc, la première des objectifs, c'était vraiment de faire connaître le pays, que les gens connaissent d'abord le pays. Et de ce fait, on a mis, on va dire en quelque sorte, une de nos plus grandes ressources, le fait que la Guinée est le château de l'Afrique. Oui. Donc, sur ce, vous avez des informations clés qu'on a mis en anglais et en français pour que les gens savent, certes, peut-être c'est un petit pays, mais c'est un grand pays en termes de ressources, en termes de la nation et riche en culture. Très bien. Donc, sur cette grande partie, vous avez l'étendue, au fait, des informations des pays, au fait, qui bénéficient du fait que la Guinée est le château de l'Afrique. Donc, vous avez un petit peu. Ok. Et là, raison pour laquelle, parce que vous avez dit pourquoi on n'a pas les Konaté, on n'a pas les Dadis Camara. On n'a pas de nouveaux l'homme fort du pays. L'objectif du pavillon et surtout de cette partie, c'est de prêcher la partie que la Guinée est une nation pionnière. Donc la Guinée fait partie de beaucoup de choses qui font partie de la première des choses qui s'est passée. Par exemple, Ahmed Sékou Touré, raison pour laquelle on l'a mis ici, parce que c'est le président, le premier président africain, l'un des premiers présidents africains à dire non, en fait, au colonial. Française. Une des raisons pourquoi on a On a mis ici Ahmed Sékou Touré. Exactement. Parce que comme vous pouvez voir ici, on dit une nation pionnière. Donc la Guinée est une nation pionnière. Vous avez Boubacar Télé Diallo, qui fut un homme politicien, et aussi le premier président et fondateur de l'Organisation de l'Union africaine, que beaucoup ne savent pas. Donc ces informations sont très importantes pour accueillir La Guinée, c'est certes nouveau pour certains ici, mais la Guinée a toujours existé. Et la Guinée fait partie des mouvements forts qui sont passés en Afrique et partout dans le monde. Et vous avez aussi Dina Salifou, que beaucoup ne savaient pas. Mais ça, c'est une photo qui date des archives. Le premier expo qui s'est passé en France où on a montré la Tour Eiffel pour la toute première fois. Dina Salifou, qui fut le roi des Rivières du Sud en Guinée, a été invité et reçu par la délégation française. Ça aussi, beaucoup de personnes ne savent pas. Goonga ma. Donc, c'est pour ça, on s'est pas basé sur les présidents, on s'est juste basé pour les gens, pour l'histoire. L'histoire, exactement. Pour montrer un peu l'histoire de la Guinée. Ok. Vous avez aussi, bon, les femmes. Les femmes. Pour ceux qui savent, comme plusieurs de vos abonnés, on sait que la Guinée, Guinée en soussou qui veut dire femme. Femme, ouais. C'était injuste pour nous de venir jusqu'à l'expo, avoir l'opportunité de vraiment brécher la présence de la Guinée, sans pour autant montrer les femmes pionnières dans l'histoire de la Guinée. Donc, comme certains le savent ou pas, Jeanne Martin Cissé était aussi femme politicienne, professeure, et qui fut en fait l'une des premières femmes à présider le Conseil de sécurité de l'ONU, que beaucoup ne savaient pas. Ouais. Vous avez Jeanne Makalé, Jeanne Makalé. Voilà. 2020-1945. Voilà. Elle est née en 1945, décédée en 2020. C'est celle-là. Ça, c'est Jeanne Martin Cissé, que vous avez là, qui est née en 1926 et décédée en 2017. Et Jeanne Makalé, qui est décédée récemment, là, en 2020. Donc, qui aussi fait partie des femmes qui a vraiment contribué à ce que la culture guinéenne et la musique guinéenne soient connues de par le monde et qui a participé à la fondation et aussi vraiment à forger le ballet africain de la Guinée, que beaucoup connaissent. Ouais. Et nous avons aussi Colonel Fatmata Binta Diallo, qui fut l'une des premières femmes pilotes de l'Afrique, que beaucoup ne savent pas non plus. Donc c'était vraiment important de numérer ça. Et on n'a pas voulu oublier la jeunesse. Vous avez des jeunes dames comme Hadja Idrissa Ba, qui fait partie des activistes clés de la Guinée avec le club des jeunes filles leaders de la Guinée, et qui a poussé, qui a bréché non seulement le drapeau de la Guinée très haut, mais aussi qui a poussé une conversation dans nos communautés vis-à-vis des violences faites aux femmes, vis-à-vis des mariages forcés. Donc c'était vraiment important. De la mettre ici. De la mettre ici. Elle fait partie des femmes pionnières de la Guinée. Ok. Donc, les artistes. Les artistes, comme j'ai dit, Jeanne Makalé, c'est une artiste. Ah, c'est celle, il y a pas. Donc, on n'a pas certes bréché sur la culture de la musique, mais c'était plutôt plus important pour nous de mettre des gens qui ont été des pionniers dans l'histoire de la Guinée, pour faire connaître déjà l'histoire de la Guinée qui va pousser aussi à connaître les artistes de la Guinée. Ah, ma photo, c'est ici. Inch'Allah, dans le prochain expo, on va poser à votre photo. Il faut, Darouri, je vais venir. Moi, tout ce qui concerne la Guinée me concerne. Mais là, c'est déjà fait, on ne peut rien ajouter déjà. Ça fait 4 ans qu'on travaille. On va modifier. On va, dans le futur, oui. On va aller à la référence. De musique, exactement. Vous avez l'histoire de Soso Vala. Soso Vala. Qui existe plus de 800 ans. Waouh. Ouais, exactement. Qui faisait partie de la famille Soumaoro Kanté. Soumaoro Kanté. Qui fut le griot, en fait, de Soundiata Keita. Et ce balafon existe dans la même famille depuis plus de 800 ans. Ndeysaan. Et oui, et voilà. Donc, on est parti dans le village, voici la personne qui l'a exactement. Et là, on a créé, en fait, des sons avec des instruments de musique guinéens pour permettre aux gens de venir découvrir en quelque sorte. Ah, c'est ça qui joue ici. Exactement, c'est un peu un rétro, mais il y a un autre mixage ici. On permet aux gens, quand vous prenez juste le pointé, là, vous écoutez, en fait, des sons et une symphonie guinéenne. Bon, là, ils pourront pas entendre grand-chose, hein, je pense pas. Je pense pas qu'ils pourront entendre grand-chose. Ah, ça joue, hein? Oui, ça fonctionne, bien sûr que ça fonctionne. Ah, vous êtes fort, hein? Donc, voilà. Venez, quand vous venez à Dubaï, venez découvrir ici, surtout les Guinéens, les commerçants, pour vous encourager aussi pour rester. Donc, j'appelle à tous les touristes guinéens, parce que toute une personne qui vient dans les pays étrangers, d'abord visiter les personnes qui vous représentent en cas. Donc, merci beaucoup, madame, de prendre le temps pour nous expliquer les vraies histoires. C'était un plaisir. Merci beaucoup. Et je sais que... Ouais. Et on espère voir plus de Guinéens. Et vraiment, c'est pour l'honneur du pays. C'est pour représenter la Guinée. Ok. Il n'y a pas de problème. Je vous promets, s'il y a un autre événement, contactez mon frère là, il va vous laisser son contact. Il n'y a pas de problème. Comme ça, on va venir. On a la journée nationale de la Guinée, donc on espère que vous allez venir. Non, moi, je réside exactement à Dakar. Ah, d'accord. Je venais juste pour visiter, voilà, grâce à mes abonnés. Ok, il n'y a pas de problème. Donc, si vous m'invitez là, si vous m'invitez grâce à lui, je peux venir. Bien sûr. Donc, si vous m'invitez, je vais... Invitez-moi, il n'y a pas de problème. Pourquoi pas ? Non, je vais être là. Donc, on garde le contact. Tu nous promets, hein, tu vas être là en février. S'il vous assure que je serai là, je serai là. Mais lui, c'est notre frère, donc il assure déjà. Il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. Je serai là pour assurer aussi. Il n'y a pas de problème. Je vais assurer les sponsors. Merci beaucoup. Merci, madame. Ok, on y va. Tout ce qui concerne la Guinée me concerne. Ah oui. Alors, on va aller quelque part aussi. Pardon ? Il y a beaucoup, oui, il y a beaucoup de stands Eh oui. Vous allez prendre des contacts. Jooni mi heɓino mi arda Dubai ga. Jama, on yaltugol ngol ko mari kon important. On yi'i yaltugol ngol ko mari kon importance. Déjà, je serai invité là, dans le mois aussi. Payngal saare. Ngal payngal, ngal hollay on piiji. Jooni ko kala. Non, non, là-bas, non. A majju. Je vous dis, je vais être une grande personne. Kono yimɓe ɓen faamaali hakkunde e Allah ɓen. On faamay. Faamay piiji buy. Jooɗee tun abboɗon. On annday Paykun Saare hersinta on. Paykun Saare ɓe, on ƴetti lan komoojo kono. On ƴetti lan balaare kono, ma en tun. Anndoto ko hombo woni hombo. On yita mi haalani on, min ni on, si mi ari Dubai, ko mi yaltinanta on kon. Hay artiste ɓe arɓe ɗo, ɓe waawali on hollude ɗum ɗo. Aucun blogueur guinéen a pu montrer ça. D'abord, grâce à vous qui partagez ces vidéos, vous nous donnez la force. Donc, si ko ɗo ko fii Paykun Saare tun, non, c'est moi qui s'affiche ici, mais c'est vous qui regardez. Voilà. Merci beaucoup, Tanti Habi. Déjà, nous sommes tellement fiers. Je suis tellement fier, quoi. Min fus bonana lan ɗo. Wallahi billahi. Buy aray ɗo ɓe wata hollude ɗum. On yiyay lan spectacle ji international. O page an ɗo spectacle ji international. C'est quelqu'un qui connaît pas ma valeur qui me minimise et qui me critique. Mais les gens qui connaissent qui je suis, ma valeur, mon point à vie, mon intelligence que Dieu m'a donnée, les personnes là me respectent. Regardez. Voilà. Faut arriver à comprendre beaucoup de choses dans la vie. Fii rewɓe Arabu animma. Faala ɓe ɓuje. Ɗum ɗo kadi, ko honɗum woni ɗo? Burkina Faso. Burkina Faso? Ndeysaan. Burkina Faso. Expo 2020. Oui. Ndeysaan. Burkina Faso. Regardez. Ndaare jama. Eɗen Afrika. Non, Paris, je vais venir à Paris, moi. Moi, je vais venir à Paris, kay, c'est sûr, si Dieu le veut. Meɗen men mari piiji buy taw. Wallugol yimɓe ɓen no ɓe arda Dubai ɗo. Ɓe faalaaɓe arde Dubai, walla on ayo ton ɗo. Kadi anndon c'est quoi Dubaï exactement. Je vous mens pas, hein. Je vous rassure cela. Je vais vous aider, surtout les commerçants qui sont sur ma page, qui veulent acheter des trucs à Dubaï, qui n'ont pas le moyen pour venir. Je vais vous aider. Les gens qui cherchent les visas pour Dubaï, je vais vous aider. E ala, Paykun Saare no mari piiji min ni on. Là-bas de. Hello? Bro, ça va? You West Africa? You West Africa? Yes, West Africa. West Africa, where from Africa? In West Africa. Yeah, well, I'm from Ghana, and you? And I'm from Guinea Conakry. Aywa. From Guinea Conakry, from Mali, from Gambie, from Senegal, from Sierra Leone, from Guinea-Bissau. You alone? For me, I'm from Ghana. Ghana, yeah, Ghana, Afrique de Centre Africa? Yeah, no, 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 West Africa. West Africa. Yes. Ghana, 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 joueur football. Guinée, Ghana. Ne ko Ghana. Ka Guinée, Ghana fottuno ko jelɓe sofinno en. Ah. Guinée, Ghana football. Yeah. Anda si ko 4-0. 4-0. Guinée. Ari ko ya. Yes, yes, yes. Yeah, we are good in football, you know? Yeah, yeah. Yeah, and also boxing. No boxing, no boxing, football. Yeah, we are good. Andi oya ɓe marno ton joueur jo numéro 7, o joue Chelsea. Asamoah Gyan. Asamoah Gyan, avec, yeah, le numéro 9 là. Ayew, André Ayew. Ayew, André Ayew. André Ayew. Yeah. Ɓe sofini men, meɗen hoolino, ils ont frappé Guinée 4 buts. 4-0, hein? 4-0. Yeah. 2011 ou 2012. Je me retiens pas. On est venu visiter, voilà. Ok. Thank you. Fii andi toilette? No, no, no. Toilet, you see this blue light? Yeah. The next is green light. Green light. Yes, beside. Thank you, bro. One love, huh? One love. One love. Ana West Africa, you West Africa. Eh, Allah. O payngal saare. Ɓe weccini men Guinée e Ghana fotti. Ɓe weccini Guinée, ha. Ko mi wanon kon haalande koy ko goonga. Ko Guinée, ko Guinée mi anndaa ko hombo ɓe yiltunoo, ɓe fotti e Ghana. Ɓe weccini Syli National, haa Syli National naɓori bagage min mi o. Min ni e Syli. Ɓe beppini Syli. Mi anndaa tun si ɗon anndi ndaarooɓe ballon no ɗo. Min koy ko ɗon ballon mettitimmi. Mi kellani Syli, min ni on ɓe soofini ɓe haa. Min ni Ghana, Ghana weccini ɓe oto reverso. Ɓe hocci, ɓe arti la Guinée, ɓe jawɗa. E yugol wala, c'est défaite de défenseur, c'est défaite. Guinée qualifié fotti e Mali, Mali weccini ɓe haa ɓe wi'o oya no kaani, ko ɗum waɗi. Yeah. André Ayew hino ton. Mi anndaa fii ballon. Ndaare police maɓɓe on, hey. Fotta ɗo ɓe ajak. Hello. Sofini ɓe. Sofini ɓe vrai. Tama min si mi woni e ɗum, mi nana anglais vite fait. Hiña, hiña. 2015 ne, annduɓe ɓen ballon goyno ga. Ɓe weccini Syli National min ni on. Hey. Sofini men dey. Sofini Syli National, haa Syli National naɓori bagage. Bagage. E jama. Ko ɗum ɗo woni argol découvre. Ɗum woni argol découvre na on piiji. Pip, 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 pip. Hey, jama. Regardez ça. Africa d'or. Nebba. Mi soodata nebbe. Albakr. Anndi ka anndaa kon, ka anndaa kon ko yayno anndaa affaire ballon. Mi anndaa fii ɗum. Min ballon si feƴƴii ɗa ɓii ko suwi. Ballon nden non ɗon, ɗon gooto fof, he. Ahaa. Anndi o, on ɗo, o mo rewi ɗo, si koyɗo warii mo ɗo, haray alaa goonga. Koyɗo si warii ma ɗo. Koyɗo. Sa rewi ɗo, si koyɗo warii ma ɗo, haray tu n'as pas raison. Min non ko ɗo mi daroto, si Allah jaɓi, haa gokkun ara. Si ɓe sonaali mi pusta. Ɗo he ɗo, mi hollay ɓe ko mi Africain. O ɗo, o non ɗo, si ɓe nangii ma, ɓe yoɓinte mbuuɗi de. Kono o yiɗo, o ɗo, o mo darike ɗo, si koye moto o yiɗo, koye moto o yiɗano, o si koye tappi ma, alaa goonga. Jooni non min mi daroto ɗo, haa mi annda si ɓe selanay lan e si ɓe selata. Min kala ko goɗɗo haalani lan mi testa. Ɗan habbi haa gokkun ara. Sala, ɗo mi on daraade. Haa gokkun feƴƴa ɗo, mi yiya. Ha? Min? Café, c'est bon. Café ɓira no ton. Café lait. Min ko café ɓira mi yarata. Kono ko ɗon, grand, eh. O si koye moto e rewi ɗo, si koye memi mare ala gonga. Ko ɗon mi woni daraade, haa mi annda si ko goonga. Ay, kono kuma ko to rewi, no kun to, o yii kun to. Ɓe acca, hey, ɓe takkike lalle. Hey, hello. La ila. Police ɗin. Hey, ɓe takkike lan. Ɓe yiɗaa nambara. Si ɓe meemuno lan ɗo. Adi ko minan ɓe yaga, si goɗɗo tappiima ɗo, aray ko assurance sendata on. Hii, ko feeti ɗo a tappiima, ara on tigi heɓi ko neya. Gertooje njane. Mi waalo, mi foccoole, mi wi'a ko gerto e teewu. Hay si mi ndikki, min na mi ndikkaali. Hara o ñefitan tun koy. Hara o ñefitan tun, mi piitoto woni. Faamina, mi maayi taw. Wa joueur football. A faala. Et puis, so ñefitii lan gokkun ni, mi waɗa puk puk ka leydi, ko Messi kon e Ronaldinho, e Ronaldo. Hara a tappan tun gokkun ni, mi piiton, faamina maayi a labtaani. Ka ɓe memi, mi waɗa waay, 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 waay. An darii ɗoo goy lan abbiiɓe. Ay tun ɓe inni ɓe feeti. Ɓe yaw. Awa. Sa acci lan ɗoo non. Sa accan ɗoo de. Ka laawol maɓɓe jooni mi woni ɓe ɗaɓɓutude. A yiɗaa wonaare kañum kay no heɓa ɓiɓɓe no ada. Ayi, ayi. Naare. Are ɓiɓɓe on. Ko haajo bappa. Isan. Tan kuuɗo lande, min na min addani on piiji mon. Yo. Yo. Min kay ɗo mi jotto ɗo. زوارنا الكرام، Okay. وقد أغلقت الأجنحة، لكن أبواب إكسبو 2020 ما زالت مفتوحة. Honɗum ɓe wi? ندعوكم للتمتع بعروض الأداء المقررة لهذه الليلة، والتلذذ بباقة من أشهى المأكولات. أشهى المأكولات. Dear visitors, although the pavilions are now closed, Expo 2020 keeps going. Don't miss the late night performances on our main stages and lots of dining options. Ay, chop, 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 chop. Hey, la ilaha. Mudiru. Min e Porto on min haylo. Ah, hello. What business is from? From Africa, me, you, hey, you, hey. زائرنا العزيز، هل أنت بحاجة إلى المساعدة في التجول في أرجاء إكسبو 2020؟ Enen ko jindugol men ari. Découvrir la Dubaï. Ya, e woy. Ay, ay, ko Fuuta men. Ndeysaan. Saudiya, caman, caman. Hara ko honno woni ɗo? Ɗum fof no huɓɓi gooto. Hee. Mi provoka yaa mi ronka. Si mi provoki non, ɗum ko haaju ma, kaa ko an beebinte. Si mi provoki, ko an weccinte, kaa ko min. A, haaju ma si mi provoki. Si mi provoki, ko an ɓe piyata, kaa ko min. Ko an woni gaa. Ah, min koy mi jaɓataa ɗum, ta ƴettan feetuɗo en. Oh. Nani o ta mi provoku. Mi provoka yaa mi ronka. Min mi provokay. Si mi provoki, si mi weccinaama, ɗum ko haaju ma. O yimɓe ɓe. Ay, kala fijirɗo lan kadi mi provoka. Provoka yaa mi ronka. Si mi yiɗo mon faala ukkude hunduko, mi ukka mo hunduko kadi le. Mi provokay. Si mi yi'i ko mi faala landagol, mi landoto. Mi ukka yimɓe ɓen hunduko an kon kadi. Hay si ɓe jaabotaako lan. Eyo, nani o ta provoke. Mi provoka yaa mi ronka. A faala ka provoka, a wonay ka joɗɗa ɗon dara. Madame, ça va? Madame, what's up? Ala noppi ko notora. Ko ɗum si ɗum sewi yaaray ñaala. Min ɗon provoka, yeah, kono ɗum wengiraaɗo. provokay kala mo mi faala, kala mo mi yi'i, mi tawi miɗo faala ukkude hunduko, mi ukka mo hunduko. Feƴƴa kadi. Ah, mi provokay net. Min, an a anndaa lan goy. Ko mi lanndotoɗaa si provokay. Hee! Hey, kiikalaaje perduɗe. Hey, haaju. Hey, hey, haaju. Hee, ka yawɗaa a yiyay feetuɓe ɓen. Nene an nene. Ndeysaan. Hey, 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 no jawɗa. Ndeysaan. Hey, feetuɓe ɓen. Ade, a. Eh? Yimɓe Michael Jackson ɓen. Ndeysaan. Eh, eh, ah. Hey, jam Porto. Nafu ngala, artir. Nafu ngala, artir. Townu juuɗe. Eba, eba, eba. E, ah. Eh. Est-ce que ɓe feetaali? Ɓee ɗoo ko feetuɓe ni, duwaaka ɓe filmude. Iho. Hi, South Africa. Arabie Saoudite. Marocca. Tunisiano. Hey! Jam. Tewi. Yo Allah waɗe mbobo jara wolta. Si ma yaasi a ɓuttinanta jama. Ama musique. Ya. Ndaara bete. Heno wonnooɓe lanndaade ɓe. Expo. Yimɓe. Provokay kala mo faala. Ɗum ko, ça n'engage que moi. Si mi provoque ɗum concernant goɗɗo. Oui. Allahu akbar. Jama. Ndaare ɗo haaju nani. Hey, ayi, hey, ndaaru. Ndaaru nani. Hey. Ndaaru, hey. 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 Ade, ah. Ah, ah. Non, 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 non. Ɗum ɗo no wata wonde. Ɗum ɗo wata wonde few, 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 few. Ah, ah, ah. Est-ce que... Ah. Eh? Jama acce nani? He. Eh? Hara ko honno ɗo woniri? Timi waɗo nan hara. He. Ndaaru nan. Allahu akbar. Min mi yahi mi wi'i ngo sengo ɗo. No gasa ɗo ara ko jinna wonɗo. He. Timi waɗo nan. Gasa ɗo ara ko ɗo jinnaaji ɗin woni. He. He. Min mi yahi min mi wi'i ɗo. Min ni on ko feetuɓe dariiɗa, ɗa, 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 ɗa. Ay. Mi yi'i ɓe tun goy, mi anndi ɓe ko feetuɓe ni. Hee. Hee. Grand, honto wonɗa? Hee. Ama mi ardi on non, mi accii mo haynaade nani. Hee. Awa si mi majjii ɗoo non. Hee. Haray. Konto de mi iwri. Titaw mi daro, mi dara si mi annditay ka mi iwri. Si ɗon faala hara on yi'ay ko honto de won ɗon. Min ko hani ni mini ko yiitugol. Ko mi ardi on. Ka ndaranke. Ndarirta ko mi watta ko. He. Awa jama. He. Laawi ɗin foppu no nandi. He. Komba, tanti Abi, komba na woni sibiliza. An tun e kundo mawɗo, haray ko alakara wewte. Hey! Accane men. Hey! Pip, pip, pip. Hee. Taw koye honɗum mi woni fewndaade ɗo kadi? Awa jama. Hee. Taw si mi majjaali. Ɗo non a sendindirta si yimɓe ɓe ƴawray woni e si ɓe jolday woni. E Adama. Accu mi ƴettira ɗo nan. Yo mi ƴettir ɗo nan. Taw kadi ko ɗum woni ɗo. E mi nanta angele, mi nan. He. He. Ɗa innan mi ga bon séjour la inude ma mi majji, ɗa innan mi bon séjour. He. Taw ko ngol mi ƴettata ɗo. Hi, hello, it's Chomchuli. Min naali on ton nan juuɗe, mi lando ton ko ngol yaltata ka yaasi woni. Goɗɗo wolanay ɓe tun ɓe ƴetta takke maɓɓe ɗen e townangol on tigi. Mi wi'i ko ngal yaltata ɗo. Police ni ɗe ente ɗo. Kaa ko militaire. He. Awa. Taw si Allah hollindira lan ɗo e Africain jo. Ɗo non jooni mi acci yiide ɓale. Ko rawni tun mi woni yiide. He. On yi ko siga ngol laawol ɗo mi accito. On sikkude ko sama kala majjaali. He. Ngol laawol lannata. GPS, ko mbo anndi ɗum no gollirta. Eh? Konto ɗo naatirta? Bonjour. Je peux? Ah, close. Push. Menen ɓale on men natta. Ɓen nila wo min kus. Awa, mi yoɓataa ɗo fii naatugol ɗo. Onon kadi kus, ɗi gertooɗe. Bo min ko mi jooɗo ɗo, mi ndaara. Mi yannay, mi jooɗtaako. Bo kamɓe ko mi jooɗɗo, mi jooɗtaako non min. Min e ɓiɓɓe naare men jooɗdata. A memay yaade faa mi bemma ɗo yandi. A yandi. Wono ton ko handicapé ɓen natta ton, ay no min naa mi handicapé. Min Allah waɗi koyɗen no timmi. O yi'i ɓe alaa, o sina handicapé natta, o yi'i. Ɗo mo kala e dambugal mum. Ɗo wo mo kala e dambugal mum. Handicapé ɓen no woodi ko naatirta. Ay non ko nano wangele andi ko honto handicapé naatirta, ko honto handicapé naatirta. Ko nder gam faala naatude mi fubboɗa. Ii. Oy ɗo ko rewɓe rewata ɗo. Ɗo ko rewɓe rewata ɗo. On yii? Ɓee ɗo kadi wo ɓe naatirta ɗo. Hey. Hey. Awa, miɗo jokki. Min ɗo, min mi tipporta. Fodde mi waɗa ɗo désordre, mi doga. Assalamu alaikum. And I go visit her. When Tariq? Tariq book? Book Tariq. Yo, o laawol angol min ko ga. Hikka men huuwondiray. Mi wowlay angele. Mi wowlay arabu. Mi wowlay chinois. Hello? Je peux? No, go from the other place. When you go from here, you cannot enter. Hey. Moi, je dire pas, je visite seulement prendre un goût. They are working here. It's no English. And even when you go, they will not allow you to go. That's why I said go from here so you can go and have some place to sit. Okay. There's a place there, you cannot go inside. So when you go from here, you can go and sit there. Okay. Thank you. Ana West Africa, mais no jiha. I know I can allow you to go, but they will not allow you. There's no space. There's no space. That guy wants here. Kono baby. Go here and find some place to sit. Okay, thank you. Kono ngandi ko woli. La landade ɓe goɗɗum, ɓe wolande lan goɗɗum. Ha? Min la landade ɓe goɗɗum, ɓe wolande lan. Kono ɓe woli angele, hiɗo wi'a ga ye, ye, ye. Kono wonɗo wiide ye, ye, ye. Kono ɓe wi'i. Min mi naatata Google. Mi naatata Google. Mi naatata. He. Jama on kadi siga ngol laawol ka. Siga ngol a laawol. On yii ngol ɗo. Let's go. Merci. Mi heɓi ka mi naatira. Hey. Min ni on, à part la yangeleere nde. Mi naati. Min, kala kam faala naatude mi naata. Eyo, ko ɗo mi faalano arde. O kono mi feƴƴataa ɗo kadi. Min, mi naati. Mi naati jama. Mi naati. Mi yoɓataa kono mi naati. O kono mi feƴƴataa ɗo, mi naati nani. Hay, e poliisi, poliisi waɗanmi on. Karama. Hey! La ilaha illallah. It's good, eh? Very nice. Mondial. Miss International. Min kon ɗum poliisi wattan. Ah, na ɗo mi urinaali. C'est très joli, hein? It's fine. Yes. It's fine, eh? Yes. You hey, name. The same. Name, yeah. Okay, so currently, it's a show going on. It's called Harmony. Harmony? Yes, that's the name of the show. And but this place is called Awaso Plaza. Plaza? Yes. Ah, good one. You from? Ghana. Ghana? Yes. Ah, my best bro. Thank you. From Africa, West Africa. Okay. Yeah, from Ghana. Pay kun saare, o naati ka nder Saint-Louis ga ɗo. Min, mi waataano wonde haa mi waɗo ara mi naata ɗo. Min police alaa ko waɗanmi maɗa. Ay, ɓe reeni lan, kamɓe tigi ɓe welti. Ti mi lanndoo ɓe ɗa, si ɓe jaɓay mi feƴƴa kadi yeeso. Ƴawroya to. Min. Eyno ko woni gaa kon, a yii? A yii ko woni gaa kon ka? Bonjour. Ko mi ndaara so. Hello? Yeah! Ari a ɗaɓɓiti laaron. Ko on ɗum waɗude ɗo? E yaay. E hari ɓe ɗa, hari mi majjii ɓe, ɓe inno en waɗi GPS. Oɗo yaay o hakkila. E, hari mi naataali ga, kono mi naati. Hari mo ɗaɓɓutude la. Birdi, birdi. Birdi, birdi de. Ok. Bye bye. Thank you. Min ko Porto ɓen ndaarata la. Ok. Bye bye. Thank you. Thank you. You from Ghana? Okay, thank you, bro. Bye bye in West Africa. You people African. It's family. Ghana, Africa, West. It's family, huh? Yes. Thank you, bro. Bye bye. Bye. Thank you. You're from Africa? Yama. Allah waɗi mi yiiti ɓe, mi ardi ɓe, mi yahi. Au revoir. On yii mi holli on. Dubai. Ɓeya kadi majjitike ma. A tiggitoto a ronka. O anndi no, min mi waawi naatude nder goy. Min, ko mi décidi waɗugol wo, si Allah jaɓi mi waɗa. Janngo angele dey. Sa yaltaali lekkol, janngo angele. O yii kam, o yii ɓee ɗoo fof no ɓaawo ga, kono min mi naati haa nder. Ye, ye, kamɓe mi holla on. Hey! Ye, ye, hey. Ɓiɓɓe naare ɓen no amande. Yeah. Yeah. No foti nan. No foti de. Yes. Guinée, wo ɓe reewi argol ɗo. Ɗo nani ardeteede. Jana mere ɓe alaa jaɓude yimɓe ɓen naata ka podium ton, amooɓe no woodi. A ga ko Gana en tun woni ga. Ye. Ndaare nan. O ko mi jooɗo. Mi hollan ko on annda. Oy. Gine on jannga angele, kono watton ɗo. A jannga angele, kono woola. Pardon? Sa jannga angele alaa ɗo place. Ala mi ɓatto ga moƴƴa. Neene mon e baaben mon yi'a yon janngo, on jaɓataa janngude. Ha? On jaɓataa janngude. Hello? Neene mon e baaben mon naada on lekkol, sal ɗon janngude. Wi'on onon on wattaa ɗum. On janngaali. So on janngaali, on yi'ay ko Alla marani on kon. On jaɓataa janngude. Ɓe naaday on lekkol, fempoɗon ton e waɗugol message-ji. Sa janngaali angele, si ari e ndi e leydi, haray a ɓakkidaa. Ani si neene ma naadii ma lekkol, ɓe yoɓanii ma, hatta jannga angele. Ha? A janngataa angele, a wowlataa arabu, a sikki français ko ganndal. Ya téléphone an on décharge. Neene ma e baaben ma yoɓane ya janngu français, jannga école. Saloɗaa? Ko min go woni filmude ɗo, taw sikku ko birdi birdi, hino lan. E hino lan dey, yo. Min miɗo janngi dey, ay ko ganndal an hewtinimmi ɗo. Ko amma piido. Min, ko angeleere an nden naadimmi nder ɗo, kam darii ɗo. Angeleere an nde, malgré ay ni min mi jannga, kono ko angeleere an nden addimmi ɗo, aka mi darii ɗo, ni, ni, ni. Yo, ko ɓee ɗo waɗi ɗum. Thank you, thank you. Thank you. Bien, grand travail. Ayi. Ayi moɓɓe ɓen si naati ko min hiwrotooɓe. Ayi ɗo e, ko mi dari ɗo ɓe rewata. Ayi. Ɗin ɗo laawol ngol. Ko an ngoy huti fii an. Ayi ɓe ɓen ka podium to. Ko min taw ɓe ni lan ɗo thank you ka. Jooɗo ɗon hutoɗaa lan. A jannga, a faama, a nanta angele, a nanta arabu. C'est ton problème, hein? Yeah. Ayi iwɓe to ɓen to no rondi birdi birdi. Ɓe ari ɓe rewi ɗo ɓe iwrike lan. Oɗo anndi le ɗo Dubaï, c'est le milliardaire qui a des places ici, là où je suis. Voilà. Yo, jooɗi ɗo e wolugol poco pacaare. E Amadou Bela, ɗan iwro ma. Et puis ɗo kam dari ɗo. Ɗo ko menen portooji ɗin, nanooji ɗin anglais, français, dartoo ɗo mawɗo. Ay gardiiru anndu. Ey, si ɓe yilan ara ɓe dogargol iwragol lan, ɓiɓɓe naare ɓen e woy. Eh, salut. Ça va? Ça va, ça va? I no talking français. How are you? What's business? Your name, your name. What is name? Ah, okay, from you from? Morocco. Ah, okay, thank you. Oɗo ko from Marocca. Ndaare ɗa robu tun e leggal nan. Mi acciti on ngoy. Tertoto on jooni, mi continue a vie an on. Ay. Je vais vous dire au revoir tout de suite. Amadou Bela marché Asleng. Min ɗum ay mi naati Éthiopie mi wolay fii ma. E baa. Amin mi jaɓataa questionji ɗi. Jaɓataako. O ko yon kellan ɓe kelle goy. Son kellata mi kupa. E wi o ko yon Apollo 10 waɗon pap, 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 pap. Ah, c'est ça, je suis venu pour vous, les abonnés. Tu vois, à l'étranger, c'est là. Eh, ko angele, wallahi, mi wolay angeleere nden net. Si mi yahay ɗo, professeur angele gaynaali e saare nde mi woni nden. Ay, mi wo. Merci, Aïssatou. mi faalaa ɓe jonna micro. Ko ɗaa mi faalaa ɓe jonna micro, mi waɗana ɓe. Ko weli warata si ɗuuɗaali, ko weli warata. Jonne lan micro way mi wowla. Ay ɗaa si mi yaaniraa ɓe jonna mi ɗon micro, mi waɗanayno ɓe ɗon. Ko weli warata ko ɗuuɗaali, ko weli warata. He, awa ɓe robuuji ari. Hey jama. Mi anndaa si ko buuda on ni e si ko honɗum. Hey. Haa ɓe no mari façon ɓorɗanɗe. La ilaha. Hey. Mi anndaa tun ɓee ɗoo. Accee mi yaha nan. Min kadi so on jonnayno lan ɗoo dow yewtere. Mi waɗanay non ɗoo ko weli warata hara no laba hakkunde e Allah. Ɓe jonnayno lan ɗoo yewtere, mi waɗanayno ɓe ɗoo ko weli warata si jillaali, ko weli warata hara no laba. Ti naare ndaare mawɗo. Tanke o. Mi naa be ngangoy. Mi wowlay de, hottere ma. Iwa ka mon, mi iwa ka on ara ɗo naata mi wowlu. Feetay woni. Annday ɗo naa ka leyɗe mon nii de, ɗen fota ɗo. Wokko mi jento nana ɗum ɗo. Ko festival international. Awa, pardon. Awa, men yahi. Haray jama, mi arno hollugol on tun ɗo. Prochainement kadi, ko nokku goo kadi. Haray, welcome everything. Welcome my good people. Welcome my good family. Welcome my good gym. Welcome to you every two. Grand, ko no watte ɗo? Ingi, ingi, ingi. Jaɓu ɗo. Ta watton juuɗe ma ɗen haa gañoɗaa de. Ya, ɓe no développé nan. My good people, my good friend. Yeah. Ha, an e ndu welooru ma, an kadi alaa hakkil, ndaari ɗa ukko e yimɓe quoi. Ah. Haray jama mi arno hollugol on ton, sorry, ha? E, wala ko balaare nden, nde, hey, naare no udditi hunduko mun no ndaarammi. Na? Mi ƴawa? He, anndi no annda welan mi goy. Habba mi doga, mi ƴawoya. O ka mi naatoy ka nder ndiyan. Awa jama habbe yo haaju. Min de, he. Allahu akbar. Min mo no feeti, mi feeta. Min, sa feeti ko haaju ma. Parce que min miɗo ndikki ha. Mi feeta, hakkille am bona, mi yarta beere, mi fimta sigareeti. Jokkata ɓenguure goɗɗo. Na mi égoïste. Mi haccaka e birdi birdi. Ay ka, min miɗo jokki haaju am. Jokkan ɗon. Min e feetere an nden, mi yahay Dubai, mi yahay Asie. Onon kay ɗo oɗon tiro photoji, marten feƴƴa ka nder ndiye. Hihe. E, min ari ka jurnde. Hiya! Thank you. He, awa ɗo non ko direct. Ko direct min haalan ma, direct. Hihe. La ilaha illallah. He. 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 Hihe. Faabe. Faabe. He. He. Faabe. Ye. La ilaha. Faabe. Hihe. Hey. Ye. Hey. Nena yo. Faabe. Hihe. La ilaha. Ah, pardon. Nene, nene. Ngal pay ngal saare. Hey, jamaa ka mi naadi on. Hey. Ihe. Faabe. Ɗum ɗo de. Eh? Ah, min arti ka jurnde. Thank you. Hi from Ghana. You Ghana? Mi jama West Africa. Senegal, Arab Senegal. Thank you, bro. Yeah, from Guinea, mo. From Guinea, from Guinea. Yeah. Guinea Conakry, no job. No job. Eh. Andi le ko ndiyan goonga ni. Eh? Faabe. Faabe. Ihe. Ah! Ihe. Eh, ka mi bonnu ngal padal lan ɗo. E woy, hey, ndeysaan. Ƴettu capture naɓana Fatima. Thank you, ça va, bro? Ana from Gambia wala from Ghana? Nigeria. Nigeria. Ana from Guinea. Guinea. Guinea, Guinea Conakry. Wow. Yeah. Welcome. Yeah, ana chaîne of influence, blogger Africa. Yeah. Thank you. Black is black. Yeah, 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 bro. Black is black, bro. Yeah, very good. Very good job, huh? Thank you. Yeah, yeah. Eh, bale, daru balejo no, no. Min on ko mi international. Kami ay wo goɗɗo iwroto la. Kankara. Ay, wonde ɓe ɓeytine. O, wonen seeɗa ka. Eh, Pampito. La ilaha illallah Muhammad. O yiite yalti. Eh, ɓe jalda lan nga. Eh, yiite yaltiɗa o yii ka. Eh, moins 5, j'ai pas couru. Gara yitte yaltite ka ɗo anni kadi. عليكم توخي الحذر أثناء الخروج من هذه المنطقة. Waka pewmi to ga yitte yaltiɗo. Visiting the Expo 2020 water feature. We hope you enjoyed the show. Please make your way carefully to the exit. Waka pewmi hoto. A hiri, ndiya yalti, a yitte yalti. Ok. Mais fire, fire, fire is live. Yeah, yeah, yeah. Fire, fire, fire is live. Yeah, that's fire show. That's fire show. Fire, fire is live, no good, man. Fire, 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 c'est pas bon. Ok, Anna go. Ok, bro. Thank you, huh? Thank you, Anna go. Thank you, all right. Rest Africa. But après, après, energy. Ok, thank you. Bye bye. Min mi yahi. Min fiji haa yiite yalti, accu mi wayndi gata ɓe keppan ɗo nan. E hino jama, wo ɓe fermi. Min ni on Paykun Saare hollay on piiji. Taway ɗi. Taway ɗi ko siga ɗin piiji. Paykun Saare ko waawi ko. E no waɗirta non. A taway ko kanko tu wayno. Hiwrotaako on onon. Yannay ben ko hiwrotaako. Hiwrotaako ɓeeɗo. O weltike. On yii piiji ɗin ka. O Dubai wonde. Birdi birdi ala. Kala faalaaɗo la yiɗi la naɓugol Ameriki, Europa. Miɗo ɗo goy. Mi hollay jamaa on ko fewndi kanna ɗo. Yo. C'est ça. L'argent ne parle pas chinois. Partagez au maximum. Si on partage vidéo jandi moƴƴa. Mi naɓay on kadi e leydi goo. Mi holla on ko fewndi to. Pas de vrai fait. He, tanti. Si ngee ɗoo memi on tun on sumay hakkunde an e Allah. Billahi wallahi tallahi. Si ngee yiite ɗoo memi on, on sumay de. Est-ce que ɗon na soofetee ɗum? Mo inni ma ngee yiite ɗoo sunnata? Nge sunnay de. Awa. On yiɓe waɗani. tappana on. E ƴawnane men Rico Ross way men feƴƴa. E ƴawnane men ɗon Jali Kaba Bintu. He! Jali Kaba Bintu, monte! Ka walaga. Awa Abi Fatako. 30 лет. В общем, если я разбираюсь, конечно, в математике, то Ɓe inni o Jali Kaba Bintu alaa ga, Asaya alaa, Sayfon alaa. Назад я написал песню. No, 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 no. 27. No, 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 no. И что я сейчас сделаю? Я зачитаю, да, зачитаю этот трек, погнали. Yo, Joe. Никогда бы не подумал, тысячи рук в одном клубе. Bigi paka poko paka polo bai den shango. Rapper Ibi City. Неудавшийся актер, но кто ты веришь, что эти глаза не врут? Эй, слишком на Но. Братик, прости, что-то перегнул. Эй, перепады настроения, в этом только туку для меню. Tuku chaka yu. Стильный офис на авеню. Ленинград, эй, бабки, вода, бабки, воздух, бабки разлетаются, как салют. Эй, всем, кто не верил, на ту цену. Всем, кто базарил. Oye, kono Abu Dhabi. Всем, кто орал, бля, он даже не хуй. Считай, про опал не дрался в лесу. Продал свою жопу за бабки. Эй, базарите больше, чем бабки. Дубай. Слухи, сплетни, фейк, факты. Вы просто ленивые нарки. Прячу панчи от предков. Oh, спасибо, ay, Jali Kaba Bintu alaa ga, mi yahi. Пальцы за гены. Веру, надежду и деньги, а. Ala jen kaswar. Мы не чужие, у нас уют. Если проблемы, я не скажу. Тонешь одной, тебя убьют или я убью. Слушай, задние мысли. Трек этот станет последней песней. Все, все, 27, это Tiw, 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 tiw. Rappu mi ƴawa, mi jippo, mi nodda. Ñiiri e toori, ɗum fof ko yo ñaame. Kalli sewli, koli ko. Toori e maaro, duufu a jonna. Ko rappeur ɓe ɓen gaani. Yo. Dubai no ngeri koy. Rap, rappa, mi naata, mi rappa. C'est compliqué. Yo, rhythm, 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 rhythm. Rhythm, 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 fire, fire. Mi ƴawa jooni. Rhythm, rhythm, rhythm. Oh, ndaaru podium mi wi nani. Afiriki alaa podium jeyi. Way. Afirika. Sersi mo kala ko anndi, onon ko anndi no o ko fii rewɓe. Min rewɓe ɗum la mari ɗum bagage. Ɗolle, cartonji, cartonji. Min naa fii rewɓe addimmi Dubai ɗo, he. Taw ko la nani. Hey, hello, boy. Ça va? Istanbul. Thank you. Hey, si ɗa woni free man, ko rewɓe ɓen ɗaɓɓata ma, na yaata ɗaɓɓa rewɓe quoi, you know. Ka puyɗo, ko ɗum wonta innde ɗo yo mi ɗaɓɓoy rewɓe. Si tawi ka vrai jo, na birdi birdi. Ko rewɓe ɓen arata ɗaɓɓa ma, parce que ɓe anndi ka vrai. Sa yi tun payngal, hara golle maggal fof ko ɗaɓɓo rewɓe, anndu ko puyɗo. Si a gollay vrai, hin, ɗa waawi business ma on. Rewɓe on accu ɗum arana e hoore mum. Rewɓe on mbuuɗi, ɗum naa ko ɗaɓɓetee, ko ko arata. Ay, c'est un temps quoi. You know, sa yi payngal, ka yiɗa mo ŋaaɓa kapo makko on. Ha, rewɓe, ƴawri, birdi, birdi. Si a woni vrai, hara na a ɓii layi fuujo. Sa wayno payko saare wayno rewɓe, a heɓay ɗum cartonji, cartonji. A joɗɗiniray wa keppi, mo faalɗa o hippoɗa yaada e mum. Jooɗe ɗon sikkon rewɓe ko ni heɓorta, kere rewɓe ɓen kan ko feetuɓe. Hi? To sikkude rewɓe ɓen kan alaa golle, tina ndaarugol payle, inna jokka yo jokka o. Ɓe sokka juuɗe ɗum. Debbo yiɗa puyɗo. Sa gaynata fu si debbo sokka juuɗe ma. Hannde rewɓe ɓen ɗaɓɓay mbuuɗi. Sa yaltini 1000 dollars, debbo no waawi yaltinde 5000 dollars. Kono marɗa ko wowla. Jooɗo ɗon e wiigal, va chercher des meufs, va chercher des femmes. Ko amma pi fii rewɓe. Paykun saare kanko ɓe o wondi ɓe ngo faala no seedira. O ɗaɓɓa. He. Pip, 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 pip. Police. Hi? Onon ko ɗum haani non, ko ɗum anndirto hiɗon e retard. Mi avanci no malgré ko mbalaare, kono mi a yiyata miɗo piira fii rewɓe. A yiyata min yiɗuɓe lan ɓen, ɓe ton hiɓe ga, ɓe anndi koy. Ɓe Birdi birdi alaa, menen ɗon ko men siiñi kon ko kaase. Goɗɗo wata men sendude hay laakara. Hay gaño naatata. Yo, jooɗi tun, hee, payngal sa ɗaɓɓude bulawjo. Gorko piiro fii rewɓe. Ko live-ujo. Nda heɓali succès taw. Ekkito a wawa. Birdi birdiire. Onon ko problème mo fof ko rewɓe. Hein? Ɓeere onon accay rewɓe ɓen ara. Inna bon vraiment. Hiɗa welan ɓe quoi. Si mi yaali ma mi andata ko mi waɗa. Si mi yaali ma mi ñaamata waalo. Aha. En tant que a hewta lon e prison daray ka bulawjo, hein. Hara tu connais pas les sincères amours. Hein? A etoto haa ɓere ɓe wiya, si mi yiyaali ma, mi naata e jilbaabu, mi buumo. Ay no on suma si hewtanii ma, annday valeur paykun saare on. Joɗɗon, sikka ko waɗugol birdi birdi. Hein? Mi rewɓe ɓen no ƴetti fii am, ɓe anndi naa mi huɗaaɗi. Style no woodi.